O le vaitau o le Krisimasi. O le mea alofa silisili ua afioifo mai le langi. O le mamalu ma le paia. O le malulu ma le filemu. Ma le fetu popula. Ua soifua mai le alo pele to tasi o le atua. Oi, mani ia manuia. Ya, la ufa manuia neli. Na ia ua inga lo. Sa ape mai Samoa, New Zealand, Australia. Ya, inga tangaloa ia manuia la vale Krisimasi. Ya te utu ma utu. Hana. Kapia bala ngalinga ulunga uluyai. Ya tu mau pele lo fatu no ta tu wali o Yesu Kristo. Supaya manuia mai ya te utu. Amatu ma ta tu fanau. Ya manuia la vale Krisimasi ma le tau sanga fo.